السلام عليكم دوستوني عزيز ابو خوارو مادروني عزيز به همه تون رحمت میگم برای دستگیریتون و نشدن ایوتون نبرورین دوستونی عزیز برای که دستگیری شما پیش روی موای چند یه هفته شد بگیم در یوتیوب نبدیم بسیاری سراخ کدم به هر یک تون رحمت که سراخ کدین سبب یکم همی بود که ما مقصد تلفن مونا علیش کردیم ایمی سبب تو ویبری تلفن کردیم تو ویبرات کردیم تلفن وقت گذشت انا ای روز بگیم انشالله ایمین بعد پس هر روز ویدیو می برویم کوشش میکنم ویدیوی ناو ناو برورم بعد چیزایی که در خونه هسته همه را سیومک کرده نشون میتونم لباسایی که در خونه هسته هر یک تایره بشکن نشون میتونم نه لباسو در خونه هم پپلینوی نوان یو را همشا ناو پلوچات کده گیم نگو کنین دخترو سینشا همش گفته گیم یعنی که 1100 روبل کدومش که شما دا مخبول شوه 1100 روبل بیاد پپلینکوی خوبان رزمیروشون تو 58 هسته بعضی هاش تو 54 هسته مقصد کدومش که مخبول شید سکرینشوت کده روی کنین با ایجاد ما رزمیروشون میگم که کدوم رزمیران نگو کنین چخوا پپلینوی فاسون فاسون اکن دختروی یوش دا بسیار سروخ کدن که هم خیلی پپلینوی فاسوناک بیورین به فکر ما بهت پاپلین خوش روی و برای آدمایی که گوده که مایده دارن یکنه زموک دارن با هم خیلی زموک شمخ کمک کدگی دوخچم اجوی بوتای بهت کرتای فاسونای تو از میری پنجا و چورا دارن اکرتو نه نگو کنین بعد نهی نمونداش رنگی ککت که دختگی های پیشکش چه خیلی که میبینین اصنیاش بوشه وی دوران رزینکا کیسا دورا هم خیل دروزیش تو پولای качествуваш светаш да на ми видео хамаш мало май чи светай мақсад камтар саус ша мезана айш боша манам хел таш сюай глош зарда кысырха кысафеда хам хар хела глак дура не гукни бехат фасона кихшруай پت اینه ای لباس هسته که گرموشکا اصول ما ای گرموشکا به حد بسیو فروخته بودم بسیو دختر رو زکاز کده بودم حالی هم زکاز کدم بخویش یا نمی دختر کوئی که زکاز کدم بیوره نمی لباس را این دختر رو مرحمت زکاز کنین اصول یک نیم هزار بود نرخش اصول 1100 روبل عجیب بود در تن خشروم است تسمه دورا تسمهش با فکر من نیا بیزتیل نای نو تسمه دورا دخچا بینین هم خیل تگمه در روزش تو پولای بعد این ای کرده هسته پیش بینین هم خیل گرموشکا گرموشکا دختگی های نیوکنه گرموشکا دختگی های رزمیروش باشه تا 56 هسته ای کرده تا 56 تا 58 هسته نختاری ما اینجا پاکیت پرتفت کرخ برافت در غمتی یکم جوی های نیوکنین با هسته انای مدل از ما یک کرده رای پیش مده نشون میکیم راستی رای بزرگ رو ورده بودم یک تختراک ده مقصد دهی تیمه یک ویدیو چه میکنم که رای بزرگ بسیار میورم
заказ микрона бахонам юрем мацат мнениешон дига меша мехом да ами тема я видео окном бахаматон фахмоном и ктера кеме пинен ни гокнен йокадора кида я дышасте тауре пешам хале ктора ки пуширеге ни гокнен анам хале йокадора метони обхал ранги чо пуши по метони обхал простые обычные. Я тасма дора мёнаш. Ещё тасма ша нам он дома вам хел вайкадам. Ёк не чак шуакай. Модой пеш хози хел мекну хшруан. Бо киса дора. Света ша нам хел сауз мезана. Нарш поша 1100 рубл. И там як донай дархуна наличи, чхлеки гуфтам, дайте ма як бордигама видео мекном, ки чхадар ли бос дархуна ай бозору вардагим, дахтара ко бегем ки фреба мун кадагян, хатуам на мекнем, дайте ма ли як бордига чхали ки гуфтам видео када хамаша ми фахмонам ки шма мора бфахмин. Бата на иктора хастай икто бармол бдан чхали ки дабдем сюрю заказ кадан. Бахте упаковка шта гирифте баз ёш румол доштам баз ёш ней хам хел бгем фребам хурдем. Айами сабаб бер молан 850 рубл материалыш бехат материали хубай. Ну, мюки мункин аму дузандо ашипка кадаген. Мункин дузандо амчу да ашипка кадаген. Мункин айо чон бро вардаге хаме хел дахтаро. Размерошон 54, 56, 52 мундаге. Бе, бегем ромол. Касет даркурай мархамат заказ кнен. Нархш боша 850 рубл. Я мхел тхтаро. Пад бойней дыра светка и дигашайки, радамани кен на пшондом. А я мкртой хаштад панжу рубла, а нам хел дытара светка и дигашай. Падай кто астай дыдуна. Як таш размерыш, не мисал закш размерыш, панжо удай да панжо мирава. Нан юкнен кирта, кати брукаш, брукаш сиохай. Нархш буша хавсада рубл. Ай сархакш буша размерыш чила хаштай, макса чилаш да чилшаш мирава амхил маламерткан. Амиды донамондагай хавсада рубл нархушу. Брукошон аджой бот кырта кыртой хышруан, хам размешун майда мундаге, хам як донай ай хардыш мундагиян. Касе ки хойш манди харидориян, на мархамат заказ кнен скриншот када мода рой кнен. Чхалек и гуфтам нарх 700 рубл. Бадене папилна айод мон бромадай бумонем. Не гукнен. Ней расветкаш, бехад расветко бисюрай. Мехом уже катишмо хайрахшканом. Дарамони хадо бошен то видео йоянда. Дасгири да фаромушнакнен, достони азиз. Дасгири шмо пешрави мой. Бахаматон хай.